k'awꞈ lehˬ, awˬ te a ve iˉ kaˆ fiˍ law mehˍ, iˉ kaˆ fiˍ law mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ shaꞈ chi hk'a bon awˬ hpiˇ sheˍ te caˍ laˇ ve yoˬ. Te shaˉ ve. Shaꞈ chi hk'a bon hk'aw hk'ai lo suhˍ a te ve ceˇ. Awˬ laˇ, hk'e te hk'e k'awꞈ te ve, hk'e te hk'e k'awꞈ te tuˬ naˉ. Aˬ miˍ hehˉ jaˇ le naˉ suhˍ. Awˬ te caˇ chehˇ ve. K'oˆ leh nyi ma. A, tawˆ ve, k'oˆ kaꞈ la pa taw heˍ ve ceˇ. Heˍ le, a shu teˇ co ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ te caˇ ve chi hk'e g'a te caˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ nyiˉ ve te a ve mehˍ le. Le, oˇ pawˆ shaˍ tiꞈ a te ve ceˇ. Le, ngaˬ Laˇ huˍ shaꞈ ca hk'a bon aˬ miˍ tcuh laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ nawˉ peuˬ ceˬ awˬ mvuhꞈ tawˆ la ve nuˇ nyi aˉ paw, pfuhˍ hkuiˉ puiˍ awˬ deh a ve le kaˇ kaꞈ. Mvuhꞈ tawˆ peuˬ leh awˬ teˇ pawˆ lehˬ shaˍ g'uˇ teˇ pawˆ chi te caˇ te chehˇ ve mehˍ. Shaꞈ ca hk'a bon aˬ miˍ tcuh chehˇ ve. Chaw awˬ te keu a ve le. Awˬ te keu a ve. Awˬ chi meh aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, uˉ nyi oˇ ve a nawˬ pa. Taˇ behꞈ laˇ. Awˬ pa oˇ ve aˬ ma k'oˆ ve le. Oˇ ve Laˇ huˍ hkawˇ aˬ ma k'oˆ le. Hkui sheh shehˆ paˉ ve aˬ ma k'oˆ le oˇ ve. Hkui sheh shaˍ paˍ. Aˬ ma k'oˆ le Laˇ huˍ k'oˆ ve. Maˇ heˆ, aˬ ma k'oˆ le k'oˆ ma oˇ ve Laˇ huˍ. Ha hkui. Ha hkui k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ suhˍ a ve ngaˬ maˇ nawˇ e ve. Heˍ le awˬ te chehˇ ve. Awˬ mehˍ mehˍ teˇ mehˍ. Awˬ te chehˇ ve. Maˇ beuꞈ heˍ ve ceˇ. Te chehˇ ve. Nyi, awˬ hpawˇ miˇ ma ceh laˬ ve. Hpawˇ miˇ ma ceh laˬ ve mehˍ le. Hk'e hk'aw yaꞈ nyi awˬ ma te laˬ ve naˉ, hk'e mvuhꞈ tawˆ la ve le. Hk'e mvuhꞈ tawˆ la ve. Ngaˬ nawˉ k'oˍ ciꞈ ngaˇ biˇ a te ve mawˇ. Ngaˇ biˇ taˍ haˆ te a lawˬ ngaˇ biˇ a. Awˬ te caˍ hpuˇ laˇ. Awˬ te caˍ ngaˇ biˇ hpuˇ, 100 baꞈ g'awˇ cawˇ g'awˇ, 50 baꞈ g'awˇ cawˇ g'a g'awˇ. Awˬ te caˍ ve ceˇ. Ngaˇ biˇ hpuˇ kaꞈ ngaˇ nawˉ k'oˍ kaꞈ laˬ mehˍ le. Ngaˇ biˇ taˍ te laˇ. Ngaˇ biˇ a ha teˇ pawˆ lehˬ. บรรยากาศ Awˬ te shaˉ awˬ ve ceˇ, awˬ cawˬ a ve ceˇ.